Naik bendi dari Jakarta Barat ka Tangerang, dunsanak, pai mancari lontong Padang. Assalamualaikum, dunsanak. Jadi pagi ko kito mancari lontong Padang lo baliak, dunsanak, ah. Karano di Pulau Jawa ko, dunsanak, agak sarik-sarik urang manggaleh lontong Padang ko. Nah, jadi yo agak ciek-ciek basonyo nyo, dunsanak, babeda jo di kampuang. Koto Tangah, yo. Jadi kecek dunsanak kito ko, inyo barasal dari Koto Tangah, dunsanak. Koto Tangah ko adolah salah satu kecamatan nan ado di Kota Padang, dunsanak. Kecamatan Koto Tangah, Padang Kota, dunsanak. Jadi manggaleh di Tangerang ko alah lebih kurang salamo 3 tahun. Nak tambah badaceh lontong ko, dunsanak, kito mintak tambah lah do jo uda ko, dunsanak, deh. Uda ko sabananyo elok, ramah. Ha, nyo porsinyo tambah-tambah dek uda ko, dunsanak. Jadi sanak-sanak Supiak buliah singgah di siko, sanak. Alah dapek sabungkuih, sanak, Supiak nak pulang lai dari Tangerang ka Jakarta. Kali kini ko Supiak pulang naiak angkot se, dunsanak. Jadi angkot ko jurusan dari Tangerang ka Jakarta Barat, dunsanak.